press meet kedo nang ko ke lalo kado we angkang pi karbiang long arara long kedo injir atum han sitame isi ke pachini alam thege la phen lo athenon pu injir pusame alangli kwane kisung hoda ke po ajoksi nilitum karbilo charlie song han pu agarjan apie potum nang pachini lo la penilitum thangnat matha thepin pen nilitum sitame aphang aphialam thang chema tha thepin nilitum sitame dun pen nilitum haladak kisung ke boy anone ke pho alama ke lason lo pu injira bang 16 of June laso achiklo masi alangli bangke apinso bang alang phan chongthui chobai pen ponik derlo la pen 18 ania bangke 18 of June bangke alangli pai phan birtanang chipi pen 9 thumo pai ne dak sung piglo ne chok che derlo pu pen alangli sitame phun nang chibirta pen uthot nilitum han 23rd of June nilitum kadilo charle song divisional committee birtanang palesi nilitum dun pen halada ajo por phai ke ba por nilitum silchor palelo la pen alangli ke phowek asupi ke do dima klong ta nilitum chini ne hadak nilitum ko sonsi kiridam poma ko natong ke doma thangnat abirta long e sitame nilitum injir aphan cherab du nangji pu pen nilitum dode sangse kiri kakuruk dam haladak nilitum penangan cepaduk pen ta nilitum ta uneder lo athe haladak silchor po adima long mangke bang khai tumsi kengsang so tumsi kiong odim penanga por nilitum sitami uneder lo api puthot nilitum ladak kaching hong ka bilo charlia song along therapy along ki claim sar thangsing timung alangli phan choro reon e lapan alangli sar barnabas keling alangli tum akera pen ajo alang litum ladak di fu pen additional SP pen danglok SP pen danglok dak osi tum pen chingki chethan si haladak kedo silchora long SP pen chenglok osi tum aphan birtana pali dunsi alang litum akera pen la pen haladak all Assam Manipuri Student Association alang litum tanang cherab dun pen si alang liphan kiri kakuru asai deng lo haladak apulis atum la si haladak kirida mahut alang liphan abang long dam iglo sitame amum chai mate kengsang so abang ke kat ikjui lo haladak asinil tum penangan kisung abang ke lalo haladak pen alang li phan long et pen aphit nilitum sitame awar sai abang ke avek derlo athe alang li phan abang ke lason lo alang phan examine kuri nangji la pen medical enangji report enangji la pen alang li phan kodong anta ki ponji phan sitame alang li tuma bang ke haladak kedo pulis atum mang puiglo sitame nilitum ta Halloween pen ke wang apor nilitum sitame injira phan ke nilitum ta chipon bek ji pu labang so ke matha pen nilitum uthor ladak karbilo charlia song along president saraphan birtanang chepale thulo lapen sar barnabas keling phan birtanang chepale pen uthor alang litum aladak SP atum han phone call pen punat silchor SP lapen ladak di fulong SP tum natnat phone paching kiamasi pu injira phana bangke tuwe ajo nilitum han porphai krehini rachite ma por nilitum phan pu injira phan bang nang lodun iglo asi penang ana kisung nilitum hodak nasi doan gadu kavi karbiang long arat pading su lon kitulang tamaan tame nilison ki puason ki punang nilo apa sih litum karbi kayam sih litum jing honangji karbi yam sih litum jingki nangji apa ni licok cipik lo potame kado kavi pantame anjir non ki gudolang karbi timar tamaan tame nilison ki puason ki kado kavi kapke deji kacingki bang khai pen kaciri jia phamsi chuni lo bong nali phang la silchor nange kon de bange man nali kai ding bi kachu boche je phasna kon no amate location pele sakuri kam implement pen promotion nali kon lo nali kaiding bi boche je phan ka boche je phan lo masina nali bang lo nali kopi pasla mini ni thom ke pen ma abange mane hen benang thom kopi pasi nali kopi kisun ho da chutam ada kido sung pik an nili phan hedi kiju lapen phones tame na pa elong le lapen ne documents sa hormuta me thang jibi long le la hai ke sung pasna la ko nan thom thom lo sang la sinili panili po aphan si ining ji thelo
mane ki chok chi an bang ki chok chi te tang lo ta me non ki bang prang bang ki ni le pan chin tung char i si nang thumoi pasin ni se khobor pi la Ito na labang sa parang kumpir ko nang kung sinita ni kuan ba ka pordo ba. ning kan hini Kila separuh penting, kopi kosong sedang kita ngomong loh, buat sini loh, mungkin separuh penting. lo ke dong number kan phone pen đi Phone ba lang. phone pen Phone ba sa sindi. Kila separuh kopi yang cak dengan kopi pun kan. nang hon po hang the ma thanang ni mane non molam ki kar jara khai yang ta chi em jai lo ka ching han si kena sama senang apa kan kalang sama ada nang panang konten mana tapi nang cendek ke lo som ka lo langsung sih nang panang video lagi kalang tetapi nanti nona kami pi mara tuhan nanda ke dubok ka bengong kalau ke dubok tuhan lagi ini kan non lebih kecilnya panang ini kan ning ha mane non kar bi pi tung do pik lang te ma na si abang putin ta me ni son na kisung bang e phi da dang po bang ka do non ke bang ji an ta me mi tha khai han ha di ning ka ching sam pen ning ka chi thi pen si ching ki nang po ba se kar bi bang khai bang ke ching ki ke det nang po